Instituisaun F-FDTL sei kria rasik sira-nia website ofisiál hodi atualiza informasaun ba públiku. Adjuntu Xefe Estadu Maiór F-FDTL, Kapitaun Mar i Gerra, João da Silva, hato'o asuntu ne'e iha nia diskursu iha ámbitu enserramentu kursu Media Officer ba feminina F-FDTL na'in 10, segunda-feira, loron 8 fulan Jullu tinan 2024, iha Kuartél Jenerál Fatuhada, Dili. Nia konsidera papél jornalista ne'e importante tebes, tanba ne'e nia motiva formandu sira tenke servisu maka'as, tanba lakleur instituisaun F-FDTL sei lansa website F-FDTL nian. Entaun, papél ida ne'ebé mak jornalizmu nian, papél ida ne'ebé mak iha média ne'e, ne'e importante. I ha'u mós hakarak atu motiva formadór sira para depois komesa servisu maka'as ona, tanba lakleur ita atu lansa ona ita-nia website F-FDTL nian. Esforsu boot ida ita halo iha tinan 20, ita seidauk iha website ketak ida. Maibé tinan ida-ne'e ita konsege ona, esforsu ne'e tinan kotuk, ne'ebé website ofisiál ne'e para atu kada vez foin daudaun durante iha tempu balu nia laran ne'ebé mak ita-boot sira aprende ida-ne'e bele utiliza ona ita-nia website ne'e para bele promove saida mak Forsa Armada halo, nia benefísiu ba povu ho rai ida-ne'e i mós ba mundu. Tanba ita ohin loron ne'e la'ós moris mesak. Ita moris hamutuk ho iha rejiaun ida-ne'e, iha mundu tomak. Aleinde ne'e, nia mós husu ba formandu sira ne'ebé mak tuir formasaun Media Officer ne'e bele prodús informasaun no publika iha website ne'e, promove saida mak Forsa Armada halo no ninia benefísiu ba povu no rai ida-ne'e, inklui ba mundu tomak. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post.